Радиотулкын понна вожвылъяськонэ пыриськон вылысь та вакытэ ужкагазъёс дасясько. Куронъёс трос, соосты быдэстыса гинэ нимысьтыз частота басьтыны луоз. Самое главное — это выиграть частоту. И мы предполагаем, что где-то осенью мы будем участвовать в конкурсе, конкурс федеральный. Мы будем участвовать в конкурсе и постараемся её выиграть. Полностью мы технически подготовлены, и потенциал у нас большой, у нас замечательная редакция национальная, национального вещания. Поэтому я думаю, что у нас всё получится. Выль радио усьтэмын луиз ке, отчы вань удмурт программаос но передачаос выжозы. Ужан радлыксы ёрос ёзэтъёслэн но воштӥськоз, эфире потон дыр шӧдскымон тросгес луоз. Удмурт кылын пото котькуд удмурт арнянуналэ, 20 минут ӵоже мынэ передача, со, шуом, нуналаз кык пол пота. Повторен ини ӵукна но нуназе. Со иворъёсын но, собере вань нимысьтыз рубрикаосмы, сюжетъёсмы. Тодады вайтом, «Мынам Удмуртие» телеканал ужзэ паськытатӥз ини. Кабель телевидениын «Удмуртия» канал кылдӥз. Сое туннэ элькунысь 178 гуртъёсын но каръёсын учкыны луонлык вань. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.